Шамахамзар, Аԥсны араионқәа рсоциал-економикатә ҭагылазаашьақәа еиԥшуп, иҟоуп еиҳа аԥара ахьдырҳауа. Убас шакәугьы, макьаназы раионк аԥыжәара аҭара уадаҩуп. Асовет аамҭазы Гал араион ақыҭанхамҩа ааглыхразы аԥхьагылара аанызкылоз ируакын. Аиааира ашьҭахь араҟагьы аҭагылазаашьа уадаҩын. Уажәы араион анапхгара рҽазыршәоит ақыҭанхамҩа аиҭашьақәыргылара алыршара. Сынтәа 5 мз рыҩнуҵҟала араион аҿы ирзырбаз аҟаҵарбақәа нарыгӡеит уҳәар алшоит. План по доходам на первое полугодие 2016 года по местному бюджету Гальского района составлял 18 миллионов 459,9 тысяч рублей. Фактически поступило 19 миллионов 388,7 тысяч рублей. Получено сверхплана доходов в сумме 928,8 тысяч рублей. Иазгәаҭатәуп Гал араионгьы адотациа шазоурыжьуа ареспубликатә биуџьет аҟнытәи. Сынтәа 5 мз рыҩныҵҟа 50 миллион мааҭ нарышьҭран иахьыҟаз, Галаа ироуит 44 миллион мааҭ. Араҟа убасгьы ахархәара азун араион ахадара ррезервтә фонд. Убри аҟнытәи иаарласны ацхыраара зҭахыз ауаа ирызшәан 600 000 мааҭ инарыцны. Иааидкылан шықәсыбжак иалагӡаны ахашәала аганахьала ирзырбаз адҵақәа нагӡан 5%-к инареиҳаны. Хазы зҵааран ишьҭыхын аказначеитә усбарҭа аусура. Иазгәаҭан ари иҿыцу усны ишыҟоу. Уажәы аказначеитә усбарҭала аусура иалагахьеит ахашәалатә ԥара абиуџьет ахыԥхьаӡарала. Иааидкылан араион аҟны имаҷым ақыҭанхамҩа иаҵанакуа адгьылқәа. Уаанӡа ашәҟәы иҭагаламыз ашәҟәы ранҵара иабзоураны абиуџьет иаланагалеит 700 000 мааҭ инарыцны. Аусбарҭақәа рнапхгаҩцәа рықәгыларақәа рҟны ирҳәеит шықәсыбжак иалыршаны ирылшаз-ирылымшаз. Иҟаҵоу маҷым аӡымҩангагақәеи амҩадуқәеи реиҭашьақәыргыларазы. Аԥсахрақәа алагалоуп абжьаратә школқәа рҟны аҵара апроцесс аиҿкаара. Гал араион ахада Ҭемыр Надараиа ицәажәараҿы иҳәеит, ҩышықәса ирылагӡаны ирылшоз ала, ламыс цқьала аус шыруаз, уи аныԥшит сынтәатәи шықәсыбжактәи аихшьаала. Иаразнак исҳәарц сҭахуп, абиуџьет иҳамоу раԥхьатәи фымз ртәы наҳагӡеит. Анагӡарагь акәӡам, ҩ-миллионк рҟынӡа иацҵаны иаҳа иалаҳгалеит. Уи хәыҷык ҳзлаҽхәало усуп, аха ҳапроблемақәа иаҳа ирацәоуп, иҟаҳҵаз аҵкьыс, убри ҳхы азышьҭны ҳазхәыцны аус адаҳуларц ҳҭахуп. Иахьа ара еизаз зегьы-зегь, иқәгылаз зегьы ҭабуп ҳәа расҳәоит. Ҭемыр Надараиа убасгьы иҳәеит, 2014 шықәса рзы араион абиуџьет 28 миллион мааҭ ыҟазҭгьы, сынтәа уи шышьҭыҵыз 50 миллион мааҭ инарыцны. Иазгәеиҭеит араион ашҟа аинвесторцәа ахьаԥшра ишалагаз. Уажәазы араҟа аус руеит еиуеиԥшым аусбарҭақәа ҩба ирхаҭарнакцәоу аинвестгруппақәа. Ҭемыр Надараиа иажәақәа рыла, уажәы атәыла ахада ишҟа ажәалагала ҟарҵоит Гал араион амшын ахықә иаԥну адгьылқәа иахьрыҵанакуа зхы иақәиҭу аекономикатә ҭыԥқәа рыҟаҵаразы азин рырҭарц. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.